Ani mung wngkha Broto Kishore Tripura, ang Magrum ADC village ni, para wngkha Budipara. To tabuk no ang BA English honours lai pori tongo. To Madhyamik bo ang first division manjak, prai 67% tongo. To letter mark wngkha duita subject, geography ba ar Ingraji. Ar erpore uccho Madhyamik bo ang hai first division manjak, percentage wngkha 73%. Ei bosor, kintu ei bosor ma thwimani poreo ang bebak no study egitrani bai bebak no problem wngwi tongo. Kok Tripura ebong Swrangchakti naitonai takhuk bukhuk norok thani ang help sano, norok jodi ano chubamung tongo, chubao hinkai ani BA English na honours lawi ang BA complete khlaimani hinwi ang biswas no khlaio. Aswkno. Nwng college o nini percentage tabuk first semester, second semester o English o bwswk kwlai tong? First semester se sudu 61%. 61%. Ar madhyamik o letters tongo? First division. 12 o kwlai? Letter tongo hai. Oh. Tabuk nwng jara naitung rok borokni dare tuma sanna muchung? Tabuk ekta chubamung help le. Borokni chubachu ma halai? Chubachu. Nwng mane BA English honours complete khlai manai? He.